We were running through the fields, you had flowers in your hand. We were all chasing phantoms. Maybe you would hold them still and I'd grab on. Yeah. Well, if you're scared of the dark, let the rundown street lights be your stars. And then picture swings in a bar, and I'll swing with you. Sing it. Sing it with me. Sing it with me. And we'll go howling at the moon. It's no use living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Sing it like I grab on, yeah. Well, if you're scared of the dark, let the rundown street lights be your stars. And then picture swings in the bark, and I'll swing with you. Sing it. Sing it with me. Sing it with me. And we'll go howling at the moon. It's no use living if you're already dead. It's not worth saying if it's already. In het jeugdkampioenschap viel met name de beweging op. Het lichtvoetige enter, wat vlijtig stapt en heel makkelijk draaft met veel souplesse en schakelend vermogen, werd kampioen. En reservekampioen werd het Mary Veulen met een voldoende stap en een ruime, makkelijke manier van draven met veel souplesse. En het viel ook op dat hij steeds weer makkelijk door de baan ging. Echt een prima bewegend jeugdkampioen. Sing it with me. Sing it with me. And we'll go howling at the moon. It's no use living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Even if it all goes over your head, believe it if you want to. So keep your eyes on the road and your head in the stars. Follow it down the rabbit hole. Let them shine for you. It's no use living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Even if it all goes over your head, believe it if you want to. So keep your eyes on the road and your head in the stars. Follow it down the rabbit hole just a little while longer. You can change anything if you want to. We sluiten net een hele mooie fokdag af met hoge temperaturen, maar de organisatie had er alles aan gedaan om het voor mensen en dieren zo aangenaam mogelijk te maken. De driejarigen, veel kwaliteit in de breedte. 10 nieuwe tweede premiestermerries, 4 eerste premiestermerries. Het resulteerde uiteindelijk in een dagkampioenschap met een Mary Veulen, een enter en 2 driejarigen, waarbij de driejarigen oppermachtig waren. We hebben een hele mooie algemeen dagkampioen. Die qua model bijna het fokdoel benadert. Een hele mooie rassige merrie met steeds een heel goed geplaatst achterbeen. Kortom, een hele mooie fokdag.